Cześć, cześć z bursztynka. Taki szybki. Zobaczymy, ile ja czasu będę sobie siedział, ile będę testował. Także w sumie to jest trochę test tego, czy coś się tu zmieniło na tym spocie i test jak zwykle 3 zestawów. A to za chwilę powiem, dlaczego to testuję. Także tu. Zobaczcie, ten zestaw jest bałwankowy. Sam jestem ciekaw, co tu będzie się działo i ten przypon, ile da rady, czy w ogóle ryby będą jakieś brały. Ten zestaw jest klasyczny włos na tą kulkę rozpuszczalną krab małże. Nie wiem, czy on w ogóle cokolwiek będzie działał. I tu mam małże kukurydzę, więc zestaw pop-up, ale inną kukurydzę niż zawsze, nie? I oczywiście cypelek GH4. Taka klasyka. Trochę mi czasu chyba nie było, więc co? Zobaczymy. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Jestem ciekaw tego tutaj zestawu, ale to się, wiecie, okaże w trakcie. Też zobaczymy, ile ja będę mógł tu postać. Mało czasu mam na ten film, może jeszcze jakiś wypuszczę. No a w międzyczasie co? Jak tu łowimy, to nie wiem, czy za szybko nie mówić, ale w montażu wam wrzucę. Jak zobaczcie, jak sobie wygląda strona moja, którą zaczynam teraz aktualizować. I na mjplay.pl macie zakładkę teraz ze spotami po prawej stronie na górze. No i co? No będę się tam starał jakieś wstawiać. O, tu jest ładny luszczyn w międzyczasie. No, będę się starał wstawiać teraz jakieś tam spociki, które nagrywam z reguły, chyba że ktoś tak wstawi, jak teraz miałem tutaj dzisiaj rozmowy z Spystorem, z Henomex wczoraj fajnego, pokazał też F1 fajną, tak? F1 raczkową, więc nie wiem, na co ten spot w sumie jest, ale to wstawiliśmy już tutaj na tych spotach, to możecie sobie filtrować sobie możecie tymi i łowiskiem, i metodą połowu, i rybą, gatunkiem ryby, także to taka biblioteka się dosyć duża będzie robić. Nie wiem, jak będzie z oznaczeniem, czy spot dany jest aktualny, czy nie, no ale to nie jest łatwe zadanie, żeby robić tyle rzeczy przez jedną osobę. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Jakbyście chcieli się pochwalić jakimś spotem albo coś wstawić, to możecie u mnie na Discordzie wrzucać fotki i kordy na hotspot. Tak, zakładka jest pod trofkami. Mam czat, linki, trofki, hotspot i tam w sumie fajnie było, jakbyście się chcieli pochwalić, podzielić z innymi, to ja bym to tak wrzucał. No a wracając tutaj do tego łowienia, to widzieliście, użyłem spoda małżowego bez atraktora, bo oczywiście na tym koncie nie mam. Też mnie zastanawia, dlaczego jest łowiony karp tutaj na te, zobaczcie, maliny, nie? Maliny. Ja łowię na małże, a są łowione na maliny. A właśnie, a propos tych rozmów i tego spota, czy cypelek? Chyba ten mam też opisane właśnie na stronie wrzucony. No to tu jest przewaga lustrzeni i zobaczymy przez te tam, nie wiem, 30-40 minut, zobaczymy, ile postoję, co ja tu połowię i jakie ryby z reguły tu będą wychodzić. Pewnie użyję jeszcze jakiegoś spławika, ale to się w międzyczasie okaże, co ja będę tu kombinował, jak to ja zwykle. Dobra, jest jakieś fajne branie uderzyło. Ciekawe, co to będzie. No, ale większość ciekawych ryb to już widzę, jest tutaj na tym prawym zestawie, na tą kukurydzę. Nie te zielone małże, co zawsze, tylko na te małże drugie, tak jakbym to ujął. Rzadko ich używam, mam ich sporo, nie musiałem ich kupić. Właśnie Spystor miał to założone. Nie sugerowałem, nie mówiłem mu, jakie ma kupić, więc chyba kupiłeś takie, nie? No, jak sobie rozmawialiśmy. Ładny luszczeń. Tak w każdym bądź razie w trakcie, nie? Łowienia. 20 kg. Spystor chyba coś miałeś 19, tak? Czy większego? Nie wiem, tak się zastanawiam. No, także co? Ryby jakieś tu wychodzą. Właśnie rzadziej coś wychodzi fajnego tutaj na tym zestawie. Nie wiem dlaczego. On miał właśnie tutaj na tym bałwanku. A ja zobaczcie, miałem takiego karpia i gigant, nie? Normalnie wtedy ten złoty lin. Trochę większy, ale jak na karpia to
to malutkie jest. 2 takie małe właśnie karpie lustrzenie na tym środkowym zestawie, i w ogóle dużo ryb zbierze stosunkowo na tamtym zestawie, ale małe sztuki. A te większe, w ogóle miałem też karpie pospole, no ale te większe to wszystkie są tutaj na tym prawym, nie? To w ogóle ten lewy zestaw miałem, muszę go przerzucić i założyć inne kulki. Miałem na to, co patrzyliśmy, że biorą niby na malinę w rekordach tygodnia. Pewnie na jakimś innym spocie, no ale dostałem jedną rybę i to byłoby na tyle. Także jak zwykle nie sugerujcie się pewnie wynikiem, jaki będzie końcowo, no bo co się tu uda ustalić, no to nie wiem, ja chyba przestawię to na małże, na pelet i dam małże. Bo prędzej miałem tę kulkę tonącą tutaj rozpuszczalną. Sprawdzimy tak. No ale no, zobaczymy. Werdykt wydam na końcu w podsumowaniu pewnie. Dobra, zobaczcie. I kolejna wydaje się jakaś ciekawa ryba tu na tym prawym zestawie. To jest ciekawe. To jest ciekawe. Znaczy, no ciekawe. No z reguły, jak mówiliśmy tu na tym spocie, nie wiem, było mocno, fajnie odpalony ten spocik na przykładowo Tutti Frutti, to się łowiło raczej na 3 zestawy w pełni kukurydziane, tak. Nie kombinowało się. Ale nie o to chodzi w moich filmach ostatnio. Zwłaszcza jak robię mówione. Każdy może wyciągnąć wnioski. Część osób nie ma możliwości na łowienia przykładowo, nie wiem, pop-up, tak? Czyli na kukurydzę, to ja szukam jakichś alternatyw, żebyście jednak mogli coś tu połowić. Ja muszę tu dać haczyk większy, zobaczymy, że coś tu da, bo widzicie, jaka jest wielkość ryb przez tą 4. Myślę, że przez tą 4. Trudno powiedzieć do końca. Coś na ten pelet tam w końcu wzięło jakiegoś coś oddychającego. Też kombinowałem tu, żeby dać 6 metrów 7. I chyba niewiele to dało. Podobne ryby biorą na tym środku, bo na tym środku kombinowałem. Podobne ryby wychodzą jak wychodziły. Nic się nie zmienia. Najlepsze ryby dalej są na tej kukurydzy na prawej, na prawym zestawie. Ciekawe jak na zieloną kuku by było. To małże? Nie wiem. Do sprawdzenia, nie? Dobra, ileś tam godzin później się pewnie do was odezwę. Pewnie poucinałem, bo miałem jakieś tam fajnych rybek, ale za krótkie materiały, żeby to tam wpuszczać, patrzcie. W końcu zrobiłem to, co mówiłem, 1,50 m, po 1,70 m mniej więcej jest głębokości, trochę dalej jest koło tego markera jest 1,70 m. No i dałem to samo, ten pelet, który był na lewym zestawie, gruntowym lewym zestawie, on za dużo ryb nie dawał. A tu dałem pelet na spławiku i nagle jest jakieś brania. No i najwięcej ryb dalej, znaczy najwięcej, w sumie nie, no tu na tym środku dużo bierze na ten pelet, ale to nie są takie duże ryby. To nie są takie duże ryby. W ogóle długi czas nie nęciłem, zapomniałem nęcić. Może byłoby lepiej, jakbym nęcił. Chwilę temu dorzuciłem jakąś tam zanętę. Jeszcze jakieś resztki używam. Miałem chyba 4 porcje czegoś małżowego, dosyć podobnego do tego, co było na początku. Tu coś pukało, stukało, ale widzicie, ryby nie ma. No. O, jest branie na spławik kolejne. No i to jest ciekawe, że dopiero co w sumie rzuciłem ten zestaw spławikowy, to już widzieliście tą pierwszą rybę, te 1,5. Trzeba mieć nadzieję, że to będzie coś większego. No i to jest jakiś większy. Karp pospolity. W ogóle na kruntik dużo nie bierze, na spławik już 2, tak? I na pelet, który dużo nie bierze, a ryb generalnie, jak miałem ten zestaw gruntowy lewy, a na spławiku biorą. Trzeba byłoby to obadać. Ale za dużo czasu nie mam teraz. Dobra. Idziemy do kawiarni. Już mnie wołają, muszę odejść od komputera na chwilę. Także co? O, typowo łowisko karpiowe. Widzieliście, jakie ryby są. No, także zapraszam was wstępnie już na tą stronę moją. Zresztą ja już to chyba wczoraj to wymyśliłem? Czy przedwczoraj coś kombinowałem z tą stroną u mnie. No, także zaczynam ją edytować. Zacznę stawiać nowe rzeczy. Mały zarobek, 231, ale w zasadzie łowiłem tylko na jedną wędkę. Większość to
pospole, chociaż tych lustrzenie, chociaż tych pospoli trochę wychodzi. No i czekajcie, patrzcie. Ten zestaw, nie? Ten zestaw. Ciekawe, jakby właśnie na tą zieloną kukurydzę było łowione, ale wydaje mi się, że on jest najlepszy. Do tego co? No, ten tak średnio według mnie. Na kulkę tą tonącą, co na początku miałem, to w ogóle nic. No i na spławik tutaj, na spławik ten działa. To jest ciekawe. Dobra, dzięki za obejrzenie. Jak coś, to Discord u mnie na czacie się odezwajcie. Spoty wrzucajcie też, możecie na hotspoty i na razie.